Nah, ini saya sudah di pom kabuh. Ternyata kampung yang viral sumber gundang itu perempatan kabuh ke arah timur. Nah, ini saya sudah berada di pom kabuh nih. Nanti saya akan menuju ke lokasi di kampung yang viral tukang ojek. Sing ojek hilang menurut dari jauh. Kupundi, oh. oh. tepi, ngundang, Berarti tanglet sumber gondang ku pundi, Pak? Mriki geceke. Kanan? Oh. Tasih tepi. Gondang bali sudut dhingin. Oh. Tasih tepi, Pak? Nang ki luar. Iki sumber gundang Pak, niki. Endi jander sumber gondang? Berarti niki sing diwinane rame viral ning tiang ojek. Digojek enggak bisa di. sekitl Pun di sini <tuk> gini bang nih. lembong. Itu lembong. Sawang. tapi termasuk desa sumber gundang. Niki entar pertigaan. Niki kena sakit ngeri. Ngeri mungkin perapatan itu jangan ngeri, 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 ngeri desa itu. Oh. Dusun itu. Amet. Laras berarti niku nih. Dahulu niku masih sih. Oh, nopo sering terjadi nggak tadi? Oh. Nah langsung berenggondang nah ini udah ternyata benar pripon pak oh nge. tapi nah ini loh kita sudah di lokasi ini di desa sumber gondang ini kejadiannya nyata yang kemarin ojek online dari Mojokerto sampai ke lokasi kampung nyumbang ini hilang bahkan itu malam hari sementara wame ini ya ini kampungnya saya sudah di lokasi ya. ini Sumber Gundang itu berada di timurnya perempatan Kabuh ya tempatnya kampungnya seperti ini nah ini ada gapuro seperti kayak gapuro kerajaan pak ngapun itu badai tangklet Sawaan sumber gundang ini ke putih pak Sawaan sama sumber gundang ini Ini kok, ini kok Lalu kita jelajah jel, jel, ini, ini kok Oh ini kok Seng, sawani, dile, dile, Sing, wanton, yang Tidak tersenganan Tidak tersenganan ini Tidak lagi, ngerabesan ini kamis sawan ini Seng wanton terus ini Tidak ngecek Seng dihocek, hilang ini keluar Oh ini kok okay. so, betul-betul ini kamis oh. Tapi sawan ini beri Di bosak itu di jalan pak ya. Itu, itu, habisnya, nih, Tapi dari sumber gundang nih Oh oke. Matrasun pak. Oke. Dari tangkut sawan nih kau merikit. Niki sing sumber gundang nih Berarti niki sing enten tiang gojek ngeterakan tiang terus ical niku, gitu, mriki. Terpun, nih kau gitu merikit. Terpundi pak titik lokasi ini. Oh niku. Oh. Tes sampean niku to, Pak? Niku ana tembang niku. Cek maneh HP ten niku. Sampai sak niki nggih, temok sing sing digoceng niku. Minenane

Jum, jam ini ke jam binan, telu loh, Pak. Jam kali Oh, hmm. jadi jam kali Kau yang nanti sering dah terjadi nopo goceng ya, <laughs> nopo. Pindah, pindah hmm. ini kan terusnya, kan hari ini nipo, nyambut kawin ini Mojokerto, Oh okay. kawahan buatannya itu dikerjakan, dikerjakan tapi kursi terlalu padat ini itu apa, ternapin ini dikubang-kubang ceknya ambaknya terus isu ini lera sendiri cuma 6 ini jelas tapi disini jelas yang dituju ini kawahan buatannya nanti yang ini sering ditunuti Nova barang-barang barang-barang mm, Kadang enten, kadang enten, kadang Sering. Mmm. Sun kita niku kan amin kan oh. Sering -sering yes? tiyang, <t missile> yeah. Berarti sampai sakniki penumpange <tube> dereng ketemu dengan <di> iki. <tube> ya memang diprediksi napa no, niku buat entiang asli iki. Kira-kira kira-kira klo, klo, setale, klo, buko, klo

Ya langsung hidul nih oh. pak. Ceritanya unik banget. Jam 8 malam mengantarkan dari Mojokerto pak ya? dari Mojokerto ini sampai heboh rame ke sini. Mojokerto keboan tapundi kadang nggak mau kena. Gede pak Mojokerto mereka? Satu jam perjalanan Kalau naik mobil satu tunggal jam. Tapi terus si info ini kung gede? yang asli nopo boten seng dikoceng niku, sampai saat ini boten asli, iya barang ngetan niku seng di nopo, aneh niku kan sakit pesenten online niku loh iya kok iyo iso tapi dilacak tetep boten sakit niku ya iki viral polisi bareng. Lah nggih, niku nyuwun tolong. Sembritan iki kan nyuwun tolong terus ditolong tiyang tole kathah Pak polisi <GO avali> terus di <discussion> penumpangi <Ponek> car. Di penumpangi car. Iki kembur niku wau terus mboten ampane iki. Kedadeyan nganti nggih

menyemarkan nama baiknya Balang Arus lagi lucu nih berarti sering ditunuti tanda -tanda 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 yang ditunuti tendara darah menikian nih tapi lah namun yang nunut mawon nih namun namun nunut mawon gojek online keng mojo kertong kok Nah, ini tiang <teman> ini kok. Sepuluh ini kok berbatas sama Jogja. Itu sering nih daerah. Oh, ngedek. Oh kebuan iku. Ares niku lak cintru gawat lak makten. Oh, mriki nopo riyen nggih kampunge. Niki niki bareng niki deleng daerah. Niki dele. kampung riyen lak koyo bekasé kerajaan. Oh, oh oke. Okay. Tapi mriki niku rada teras dadiyang sadean sing ngoten niku. Nggih. Oh, okay. Bab men tentang tanggapan mboten niku mboten gadhah mboten oleh gue, bayi baraku tapi. Oh, iki kejadiané sering niku. Mboten Mboten biasa ditumbasi terus laris ngoten mboten. laris. Nah, laris nah, tapi mboten mboten angsal arto. Biasa yang sing arto niku berubah dadi daun ayo. Ah, ya. Tapi niki kadang kados mboten angsal oh. nah ini gapurannya sampai seperti kayak gapuran kerajaan nih sering gitu jadi ini Nah ini be nih kok. Rien zaman Rien kayak kesal, ngomong dari kata-kata zaman -kata kerajaan Rien. Hmm. Tapi yang lagi ditunuti barang halus istri itu ngi ateh itu yang lagi. Hmm. Ya, Biasa kan? Istri saat tahu solat, yang tiang itu. piyale <yarat> iki. Sing luthu niku Pak, cendera kula niku nggih. Kaya mriki enten hiburan ageng ngoten. Tapi ten mriki mboten enten tiyang nanggap. Sing mboten <yarat> tapi, <yarat> tapi enten si ya, nge, sing satean. Ya nggih. Sing katane ndere kula niku, lho niki mbekara biasa niku enten tiyang apa napa enten tiyang dodolan. Nggih, Tapi tiyang mriki mboten enten sing, hiburan. Lucune kan niku. sing sarang darah kalon nika kan nikmat benjinge ngonten nika kemari dadolan tapi oleh duwe nek niku ngoten nika oleh duwe antu artu asli berarti niku semua mriki niku kaya enten kampunge mboten mata oh darah kula niku nek nonton napa sing viral sing rame niku biasane nggih nangkep iki nggih yang to sumbrining sumbrining ya tapi lapangan mriko <gur> <gur> ini kan jagur iku. Niku nggih terus se kampung Wagede. Yo to. Lah padahal moten tentang tanggapane. Inggih, biasane nek dalu niku nggih kadang sekron son rame waduh moten tanggapane. Lucu. Berarti sering ngeten yang dodolan ditumbas barang barang itu sering, berarti lokasi ini loh. Nah ini tegak puro di kampung Sumber Gundang bahkan warga ini sering apa ya terjadi jualan di tempat hiburan ruame laris, tapi yang beli itu bukan warga biasa melainkan orang yang kasat mata kalau kita lihat itu seperti kayak kampung ramai tapi ini bukan kampung asli itu. sudah terjadi di sini hal-hal yang biasa sehingga orang sini itu gak ngumun pak nengat ikut yang bikin buatin ngumun gitu hmm. ini titik lokasinya tuh bukan perapatan ini perapatan nengat sekitar 100 meter gitu nengat nengat hmm, berarti nih sadar nih gue biasanya tentang dilarang saat janten milikku. Biasane sing janten tumbas mboten tiang ngene lho. Berarti jenenge kan ate ditumbas sing ngene. Nggih kula nggih lari cuman Nek blok ning cuman lari kula saat ditumbas tapi mboten entar hartone, ical enten. Kejadian nyata. Kene kan mboten masuk akal, tapi kan nyata. Nanti nginter nginin kampung niku, nanti kadang napa, enten hiburan enten kampung niki, tapi moten enten hiburan nek nanti tinggal di <tipun> tapi terosi sing dodolan niku nge rawa meh. Kau enten sing tiang keturun tonopo niku kepontan niku, tergelombol. Sipun? Enten <tipun> ngantai nanya niku, buta punguti niku, ame. Moten lewat niku? Nah, iso umpamu lewat ngiku pripun, biasa ente no. Oh, istilahnya kak Sami kalah kaya ten Gunung Pegat. Iya, kudu ente siri aneh lah, ngil. Kaya, nopo, yuk ayam, ngil. Engga. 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 Bahkan niku kampung ini, nggih wah geng eton ning kono. Wong sing dodolan niku nggih rame. Jajebone niku nggih muter tontonan. Kadang enten male iki nek dalu Pak, dalu ngeten niku sepi Lewat jam 12 niku enten swara kok tontonan rame. Tapi kenyataan mboten nontonane. Nek dipuruki mboten ecal. Tapi hmm. sing yawi merbet Nggih. Okay. asli hmm. Niki desa Sumber Gondang niki pinten dusun? Tiga, napaan? Kang jagad kare sawah kare sawah. Lah sing entar kejadian di wingi ojek niku sawane. Niki pertigaan lurus mawon nggih. Pertigaan. Perempatan. Niki ini pertigaan Mawon oh, perempatan perempatan Oh, niku niku. Hmm. Seperti ini. Perbatasan ini di sumber gondang Kapun Jombang ini kita sudah di lokasi titik lokasi di dusun sawan desa sumber gondang kabun jombang jadi di lokasi kampung inilah kemarin sampai rame dan viral ada tukang ojek online dari Mojokerto ke tujuan ke Kampung Jombang menuju ke kampung ini tiba-tiba penumpangnya hilang dan kejadian itu nyata saat saya wawancara warga juga pernah terjadi hal, -hal seperti itu tapi kalau orang lain itu ditunuti kalau ini kan objek gitu ini kan ojek dan okay, disur ya. kawan rekamnya ada di sana mari kita coba masuk suasana kampungnya bagaimana ya. Nah. nah, ini di pinggir jalan layar pinggir jalan Ya, dari sawan niku merikita. Niki sing dari sumber gundang niku. Beri, niki sing enten tiang gojek, ngetarakan tiang teroseh ical niku gitu merikita. Terpun diwa titik di, di lokasi ini. Lokasi niku. Oh, niku. Oh, niku. Oh, tersabir Sampai saat ini ya, buatan tembak yang di goceng ini <laughs> <laughs> e, yuk? kampung ini. Iya. Kalau pas kaketi. Kalau kampung ini dusun ini tuh pak. Pak polisi ya. Iya. Terus, uh, dusun sawahan RT 2, RB 4. Tapi, Mami ini buatan cerdas. Hmm. Terus, apa apal tapi alamate mriki. Tapi alamate mriki guys sing dituju niku. 6 min mboten nenten. Cuma kampunge Ini ngene. Mmm. Soale BRT Kalir 4 minggu. Kulo depan iso. Ngung jam 10. Niku jam pinten? Jam 11. Oh, Kau ingetin itu sering dah terjadi nopo goceng <laughs> yeah, nopo? pindah niki. Kau ingetin? Kau kan, kan terasa hari ini niku nyambut gawin okay. hmm. nah, ini di Mojokerto terasa di Padangan. Lagi di Padangan itu leh sawahan buatan itu dikerjakan di Mojokerto tapi terasa di Padangan. Ini pun itu Kau kata, kenapa ini tidak berjaya untuk menjaga rakyatnya? Hmm... Tidak tahu. Lalu, ini sudah terlalu banyak. Cuma, Namine ini jelas. Namine ini tidak jelas, tapi di jelas yang dituju Ya, di sini juga tidak jelas. Hmm... sering? Kenapa ditunuti Kenapa banyak-banyak? Barang-barang itu tidak jelas. Ya. Kadang-kadang tidak kadang boten tidak jelas. sering-sering oh, Sering Berarti sampai sakniki penumpang dereng ketemu dengan Ya memang diprediksi napa niku buat entian asli iki. Kira-kira kira-kira klo klo Pak? Oh, Gua <gulius> niku. <tuh>. Klo gede iki. Hmm, apuran niku polcek. Kok Jalur boten karoan Jaler napa isteri sing digoceng niku Pak? Jawa, Jawa embong okay. niku Jawa, langsung idul